Hola, amiguitos. Hola. ¿Qué vamos a hacer hoy? Un bochi. Eso. ¿Qué vamos a abrir? ¿Qué vamos a abrir hoy? Una pistola. Pistola que a ver, pero muéstrala bien. Una pistola Al revés. Nerf. Así, una pistola Nerf. ¿De qué? Vamos a probarlas, a ver qué tal están, porque queremos comprar una más grande. Y empezamos con estas dos pequeñitas. Queremos abrir. Muy económicas. ¿Cuánto costaron? Alrededor. Como 120 más o menos. 120 pesos, ok. El Enrique también. A ver. ¿Sí lo ponemos? A ver. Sí. A ver cómo jala. Vamos a ver cómo funcionan, sí. Si funcionan bien, compramos la más Y grande. viene. Pero solo si este video llega a ¿cuántos likes? ¿10,000 likes? Vicky, pide likes. ¿Cuántos likes? ¿Cuántos? Denle like, De echarle suscríbanse. agua. Vamos a ponerle agua. ¿Nos movemos para allá? Y No. padre. Mira. Ahorita tu mamá va a traer agua. Se me hace que sí vamos a la calle a ver Pistola. qué tanto. Bueno, vamos rápido. Bueno, vamos rápido. Déjame voy por la lámpara. Sí, mamá. Sí, mamá. Vamos. Vamos a echarle agua. Sí, mamá. Agua. Corre. Ah, este es el set de Mario que vamos a tener para las sesiones del Día del Niño. Año 2023. Oh, ahí están poniendo agua. ¿Sí? Sí. Bastante. Recuerden hacer esto Ya. con la ayuda de un adulto. Pues sí le cabe suficiente agua. Ahí vamos a ver, vete Jared, acá, en la calle. Vamos a ver qué tan bien dispara. Aquí no. Aquí. Aquí, háganse para allá. A ver, vamos a ver. ¿Sí disparan? ¿Cómo funciona? A ver. A ver, ¿cómo funciona, hijo? Ahí está. Ah, es un chorrito. Un chorrito leve, pero no pesa. ¿No? ¿Son ligeras? Sí, son ligeras. Les cabe. Yo creo que. Ah, no dice cuánto en la especificación, ¿o sí? Yo creo que sí ha de decir, ¿verdad? Pero no leímos. Apachúrale. Pero Ok, sí sale bien. a la de 3. Guerra de hermanos. 1, 2, 3. ¡Pelea! Digan adiós. ¿Lo recomiendan? ¿Lo recomiendan, sí o no? ¿La recomiendan? Jared, ¿la recomiendan la pistola, sí o no?